Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yasser, ANN torfóttu aijja bicíbbar 2017 Februari 9 tarikor hóbor, Arkan Today. Hóboror headline, házaror uore Rohingya ókkolore mari félaiye buli hoiyé United Nationot ham goré dé uñsol tobkar duizone. Rohingya ókkololla dua goijjé muzahabi hasti ezzone. U Win Búye hoiyé Mongdut asé dé becbák bidecitta buli. Tabbe zulúm gorér Merulla Rohingya ókkolore. Meyu FM radio channelor hélaf horotal gorér Moge. Kimoti hotá, sóhororttú ehór hotá. Hóboror details. 9 tarík Októbar baade lóti cúru goríyaré Mongdu, Butidong, Ratédongor mazé militari de border guard fulice elaka sáf gorér buli hoiyaré hosúri sára Rohingyar házaror uore mari félaiye dé ennan United Nationor mazé uñsol tobkat ham goré dé duizone hoiyé. Hítara aró hoiyé dé Rohingya ókkol foóila hítara táijjil dé cótodda decót lótiyaré mari félaiye buli táijjil, lekin hítara sóiyi hálotoré sai talac goríyaré hítara lot faiyé dé házaror uore Rohingya ókkolore militari de border guard fulice mari félaiye dé ennan hítara hákikotoré lot faiyé buliyaré hoiyé. Christianor muzahabi hasti Feresene gelde hailla mojlis goríyaré dua gorédde thaimor mazé mozlum Rohingya koumolla yó híbaye dua goijjé. Ar híba duar mazé hoiyé dé Rohingya ókkol rit ar rosom adai gorédde yíanolla adda, ar hítara musolman de yíanolla buli Rohingya ókkolore Bormar mazé bout bosór lóti zulum odda ar atticar ókkol gorí aiyér. Ar Rohingya ókkol Christian noóileyó hítara añárar bái boinain buli hoiyaré hoiyé. Ar Rohingya ókkololla beca beci dua goittó hoiyé. Arkanot asé dé Mongdur musolman ókkolore beci issá bidecitta buli hoiyaré Arkanor Chief Minister U Win Búr Facebookor mazé leikké. Arkanor Mongdu districtore hefazot goríballa dá ar torki goríballa buli hoi nam diyaré goijjé dé mitin íbar mazé hoiyé dé Mongdu districtor mazé thairente hísafe Sóki Sima, Kachin, Shan, Bama, Mon, Rakhine, Shan. Hítarar fúañti ar Indiyar, Bangladecitta ar Pakistan ókkol asé. Ar híndilla baár decitta manúic 8,34,827 zon asé buli hoiyaré hoiyé. Mongdur mazé cótkara 90 zon Rohingya koum táke dé ennan Bormar tarikot tákonor baade yó U Win Búye híndilla hoiyé dé hénnan dá asé ekkán dhoóñr golti goijjé buliyaré Rohingya siyasotdar ókkole hoiyé. Mongdur doine kessú tabbe ókkole Bamma Navy loi miliyaré Rohingya ókkol mas saitó zade ítararé zulum gorér. Merular Maicfarat táke dé tabbe duizon, zentarár nam niki añára hoi faranor baade yó hítarar namoré hoibálla nosair. Hítara doriyar mazé fahara de dé Bamma Navy loi miliyaré mas saitó zade Rohingya ókkolor zal edda mas ókkol hári loi félar. Giyói dé dui din age yó hé tabbe hé din izon loi dá Bamma Navy loiyaré mas saitó giyé dé Rohingya ókkolore guli mariyaré ezzon cóhid gorí félaiyé. Ehón tabbe hítara din izone ziín niki Rohingya ókkolottú zal edda mas ókkol hári loi féla, híninoré Merullat, Andangot ar Háñccurat mazé besa kina gorédde ennan hóbor faa giyé. Rohingya ókkole buzí fare dé zuban loiyaré Mongdu, Butidong, Ratédong elakar mazé Meyu FM radio channel kúille dé íbar hélaf Mog ókkole Arkanot 13 townor mazé horotal goríbou buli hoiyaré elan goijjé. Mog ókkole aiyédde hailla 10 taríkor din Arkanot 13 townot ikku fúañti ek thaimor mazé horotal goríbou dé ennan Tongguguttú Umma Monte ye midiyar mazé hoiyé. Ar Februari 20 taríkor mazé Arkanor parliamentor mazé Meyu FM radio channelor hélaf awaz tulíbou buliyaré hoiyé. Bormar mazé nosiyot goré dé héçe sóhor kimoti hotá estemal goré, zinín babote Janab Ansariye tofsiror sáte buzáibou. Sóhor dhoóñr hotá hoi, Bormar nosiyot goré dé ere estemal ó, iín óiye dé ek nombor, háñsa hotá, faida táke fán, fosón lage dé endilla hotá. Dui nombor, maincé no manileyó háñsa dé etolla faida asé dé hotá. Tin nombor, háñsa óileyó faida yó nái, maincé yó no mane de hotá. Sair nombor, háñsa yó no, faida asé, maincé no mane de hotá. Fañs nombor, háñsa yó no, faida yó nái, maincé fosón goré de hotá. Só nomborot, no de hotá, faida yó sára, maincé yó no mane de, fosón no goré de hotá. Inti sairgán rakí diyán luwa za, inti ekkán ziyán háñsa hotá maincé fosón goré fán gorí hoó, yíanor mani óiye de, hóke hók háñsa hotá, hók hotá hoóidde buli hoói behuda barabari gorí hoónottí basón. Bormar militrir furan mejaror tokkar lóti foóñicce de ekzone finsín fai baade íbar tojruba boyan goijjé de ere militrir zindegit hotá hoó foittó de íinoré boyan goijjé. Hoódde ere militri ókkol bicí icca ek zagat no, hodún thóoror kiyangottí talim hásil goijjé de asé, hodún 9 kelas, 10 kelas fas óiye de asé, ar hodún 4ta 6 maicor zonom, ar íinoré buzáite yó asán, hotá mane de endilla. Ar bicí icca awara zindegittí militrit goille de ziínoré ítara tákito de farar zimmadare uddá manai nofaré, akérit sézar dhore militrit goille. Ítarar gá ítara Gullong Sita hoóde Gullong fóuj hoói borai goré. Rastar awara ókkol, bazar guwar lafanga ókkol, ziínor honó mustakbal nái, ítararé fulice dóille ziyólot zaibine militrit golibi hoói diyán rastattí ekkán basibálla ektiyar gorá de. Ítara basibálla militrit goille de yíanot nizoré nize hótara detolla militrit goille hoói aró bicí gorí hótara boni dahá. Militri foltonor bútore hál sóibo hoói háilla ókkolor fuzzí ókkoloré zimma dil de asé. Ere hodúne hál sóibar iccá nái de etolla militrit gola foijjé hoói uijjoti goijjé de ítararé, ítarar komandorottí maa bóin dóri bura lofzó loi izzot diya foré. Lockor ókkolor foran gór sordar ókkolor hátot táke, ziyánolla no more fán ehsán hísafe dhoóñr dhoóñr besúra behuda gail di buzái diya foré. No buzíle hátái bafor hátot more. Endilla gorí hotá hoói buzái dile hon manúicuattí mainto mone hoibó. Háñsa hotá húinto mone hoó fán gorí hoilé yó lafanga ókkole no buzé. Ei boktor militri ókkol dhoóñr dhoóñr gama boni ehónor hálotot ki ki gorér iín fura decóitta ókkole uttí fura dec bidecór samace uddúa ót gorér. Ehón hás gorí maincór nozorot aiyé fán duizone ziín gorér iín boyan goillé fura boyan gorí horai nofaribó. Yar age ziín goríbo gorók, ehón decór hálot sailé mamela ókkol far thalai fán thalai raikké dé iín hál goitté hókumot uggúar 5 bosóijja bari furai zaibogói dé. Ere uottí aró dhoóñr dhoóñr mamela ókkol hás gorí nosol hótom karwai dilla mamela gorí hókumotor uore fuñza dhali diyé. Dec ekkánor zimmaré takot thikai rakíbolla decóitta ókkolor zindegiré hótorat felaite sinni bórodda fikir nógoré. Ek dáhoti uá koum ókkole nizam mari táikke hoilé yó takot barái takot dahár. Oinno inkelabi dhái ókkole yó hodúne cantilla razi rabbotot dostokot goillé yó ar hodúne noiya sang tuli dostokot nógoróde dhái ókkoloré zama gorí ettehátot loi Muse elakat bol dahádde asé. Arkanot Rohingya ókkoloré gutái di inkelab goríbolla mocbur gorér, sá samanor dinottí dine moónga ói zargói. Bormar hoilé honó dece insánor dilla sulluk nógoré. Thailand, Sina, Indonesia, Malaysiaye Borma hoilé gulami goréde manúic hísafe dekíto. Decór mazé yó nokoli nosoli koum banai militariye gorédde íinoré himayot gorí dahái decóittar ittehad báñgibolla kucíc gorédde yíanot decóitta ókkolor fáidalla gorér buli hoódde yían andárfua hánaiyé uddúa biccac noza. 2015t bút nofailé yó 2020 bútot bút fafan bála ham nogorí haré háiyum haré loiyum goillé decóittar bút nalat felai dilé dibode ozota befaida nuksan nogoríbo. Etolla age zai 2020t bút zodi loito mone hoilé háñsa hotá faidalla hoi húinto mone hofan gorí zodi hoilé decóitta ókkole manilé manibode. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidde nala beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.